montar este librito de poemas muy variado, y se me ocurrió escribir sobre el río Guadiana, porque mi pueblo es Villarta de los Montes, que está al principio. Cuando Guadiana entra en Extremadura, está Villarta, y Cheles está al otro extremo. Pero resulta que Jacinto y yo pues somos uno de Cheles y otro de Villarta. Y se me ocurrió escribir, he visto, investigué un poco, y no hay un poema dedicado exclusivamente a Guadiana. Sí mencionado muchas veces, pero un poema íntegro no lo hay. Y entonces se me ocurrió con la música un poco de Gerardo Diego cuando habla del Duero, río Duero, río Duero. Y en esa música fue como lo ideé. Tengo que recordarlo porque lo consulté, estuvimos contactando un poco Pepe y yo en aquel tiempo. Él estaba entonces entre nosotros y me ayudó un poco. En fin, os lo leo y ya está, a ver qué os parece. Tiene una entradilla que dice: con el permiso de Gerardo Diego, el poeta santanderino que amaba el Duero. De padres dudosos, hijo, cual son Záncara y Cigüela, o laguna silenciosa, las llamadas Hermidera, renacido por los ojos azulados y serenos, antiguo verso romano con sencillez y armonioso, pero nunca litigando. Río Ana, ya Guadiana, de riberas virgilianas, de carrizo y espadañas, de álamos y choperas, de barbechos y besanas, de tierras de regadío que se pintan esmeralda en vegas altas y bajas, de olivares y viñedos, sinfonía de encinares en las riberas llanas. Oh Guadiana, es manchego y extremeño en Villarta de los Montes cuando por las hoces canta. Dos puentes antiguos tiene, el primero el de Mérida y el más bello el de Villarta. Mudéjar de esbelta traza es mesteño y trashumante, sepultado por las aguas del embalse de Cijara. Río Ana, pequeño mar de mi infancia, navegado en una balsa de remos y sin timón de una orilla a la contraria. ¡Ay, Guadiana! Eterno romance de agua y ojos que miran al cielo, habita siempre en mi alma, desde Ayamonte a Ruidera, desde Villarta a Isla Canela, con los aires lusitanos y vientos de Andalucía. ¡Ay, Guadiana! El Atlántico te abraza en la higuerita pesquera, orientada al mediodía. La Biblia nunca te nombra, mas Cervantes te consagra, y para gloria universal en tu ribera nació la gramática primera de la lengua castellana, y por guareña tu estrofa de agua se hizo poesía, por dentro de plata y oro, de nacencia y de pan tierno, por fuera vasija recia del tinajero poeta. ¡Ay, Guadiana!